Evet, bugün Saab 9.5'in alarm sesini kısa süreliğine nasıl kesebiliriz, nasıl susturabiliriz bunu göstereceğim. Servise gidene kadar geçici bir çözüm olarak bunu yapabilirsiniz. Şöyle hemen geçelim. Evet. Çamurlukta bende birkaç tane daha var. Bunları söküyoruz. Evet. Şöyle yakından gösterelim. Evet. Şöyle bakalım. Gösterebilecek mi? Evet. Alarm soketini görüyorsunuz. Alarm sistemi de bu. Vidalı olan yer. Servise gidene kadar bu soketi yerinden çıkarıyorsunuz. Yuvasından soketimizi ayırıyoruz. Ben yaptığım için şöyle hemen daha göstereyim. Yuvadan soketi çıkardık. Şu an komşuları rahatsız edecek bir durum yok. Evet. Servise gidene kadar, piller değişene kadar kısa bir süreliğine çözüm. Evet. Bunun herhangi bir sıkıntısı yok. SID panelde bir yazı çıkacak, onu göstereceğim. Evet. Kontağımızı açtığımızda şu şekilde bir uyarı alacağız. Bunda herhangi bir problem yok. Clear'dan silebiliriz. Dediğim gibi servise gidene kadar kısa bir süreliğine çözüm bu şekilde yapılabilir. Komşuları rahatsız etmemek adına. Çünkü pili bittiği zaman susturulamaz bir şekilde çalmaya başlıyor. Evet, görüşmek üzere.